GAI, która będzie stanowiła pewien ciąg i kontynuację tego, co w tej chwili będzie funkcjonowało. Także gdzieś tam pojawi się jakiś większy element turystyki w naszym mieście i to jest super rzecz. Dziękuję. Kolega. Na zakończenie jeszcze raz powtórzę to, co dzisiaj na komisji, a mianowicie jestem za promenadą, rozbudową, unowocześnieniem i tak dalej, ten dalszy ciąg, ale jeżeli chodzi o GAI, jestem za uporządkowaniem, powtarzam, za uporządkowaniem, ale nie za unowocześnieniem. I dlatego będę się wstrzymywał. To proszę, żeby to było jasne. Dziękuję. W tej chwili pomiędzy Stężycą a Zgorzałym jest 3,5 km zrobiona ładna ścieżka rowerowa asfaltowa. Pomiędzy Chmielem na drodze kaszubskiej do mostu pomiędzy jeziorem, gdzie wypływa z jeziora Głodno. Przepływ jest i już jest zrobiona ścieżka. My naprawdę jesteśmy zapóźnieni. Myśmy powinni już dawno te ścieżki robić i powinniśmy dzisiaj zadbać o jedną rzecz. Żeby te ścieżki funkcjonowały nie tylko dla nas, myśmy powinni u wojewody, u marszałków, gdzie tylko jest możliwe, dążyć do jednej rzeczy, by wytyczyć jedną główną ścieżkę Ostrój miasta, która by uruchamiała ten zasób ludzki i wprowadzała go na Kaszuby na te ścieżki, które mamy na miejscu. To jest naszym priorytetem i naprawdę skupmy się przy rzeczach dużych, bo te nam dają wiele. Ja dziękuję i w samym mieście według technologii dowiązanej do budowy dworca integracyjnego powstanie 8 km ścieżek. Jeżeli teraz dołożymy prawie że kilometr ścieżki, która powstała przy ulicy Chmieleńskiej, dołożymy promenadę z jednej strony 200 czy 300 metrów, dołożymy kolejną w Gaju Świętego Pełka, tą połowę na razie, tak, kolejne prawie kilometr. Proszę Państwa, i jeżeli dołożymy to, co powstało przy obwodnicy, to będziemy mieli w Kartuzach ponad 15 km ścieżek rowerowych w przeciągu 1,5 roku. dziękuję.